Okay, pwy ti a be ni'n neud ma? Yeah, fi'n recordio. Fion yn bywed dwi, a wy'n gweithio'i gobeithi yta'r Arad Goch ers bron i gymlynedd erbyn hyn, yn bennaf yr actores, yn hefyd wedi gael rhywfaint o brofiad cyfarwyddo, ond fi sy'n arwain gweithdai blagur yn clwb drama ni ar Fforea Sadwn. A ni'n trial bob nawr ac ymlaen wneud perfformiad gyda nhw. A'r her i'n lenni, mae'r byn ni'n penderfynu, yw wneud sioe o'r enw ni newydd gael y teitl Bai Pwy, yn gwernod wedi dewis y teitl hynna. A'r bwriad, yr her, fel ni'n wneud, yw creu sioe sydd yn ymwneud â hanes cantre gweilod, felly rhamwaith perfformiad fi'n hanes cantre gweilod ar wledd, nath ei gwydd yn cantre gweilod, ac o fewn y wledd hynna byddwn ni'n clywed ambell i stori arall, rhai honno nhw o drosodfa Tillio Jones, a hefyd o gyfrol cymharol newydd Carin Lewis, Straeon Gorau'r Byd. Felly y bwriad, ni'n mynd i berfformio'r sioe yn mis Gorffennaf, lle ar hyn o bryd ni dal yn mae'n eitha cynnar yn y cyfnod ymarfer, er bod ni wedi bod yn mynd dros gwahanol elfennau o'r gwaith ers tipyn amser erbyn hyn, ond ni'n trio dechrau cael yr elfennau yma at ei gilydd. A mae'n digwydd yn mis Gorffennaf, felly wrth gwrs nawr ni dal yn trial cyfarwyddo gyda'r gofod, gyda'r theatr, achos ni ddim wedi ymarfer tipyn yn y theatr. A dechrau ffindo'r cymeriadau yma a'r ffordd mae'n symud, y ffordd mae'n siarad, a'r ffordd ni'n mynd i gyflwyno straeon o fewn y perfformiad. Felly mae lot o waith dyn ni'n neud, mae'n wallt i ddweld, dwi ddim yn gwyn cweud eto. A mae'n siw ar edrych yn mis Gorffennaf, ond y bwriad gobeithio bod nhw'n cael y profiad o wneud perfformiad mewn theatr proffesiynol gyda rhieni ffrindiau teuluodd yn y gynulleidfa, bod nhw'n cael blas o beth i ni'n gweithio arni yn wythnosol, bob disadol, ond hefyd bod y plant yn cael y profiad o gorfod dysgu geiriau, o orfod cario mlaen os mae'r byth yn mynd o'i le, o gael goleuadau, theatr, sain, system sain, a'r holl ymweithiau ni'n gallu cyfleu a cael fan hyn o fewn y theatr. A gobeithio byddwn nhw'n cael yr un boddhad erbyn diwedd, erbyn y perfformiad, o fod wedi cyflawni rhywbeth a pherfformio. Cool.